Pork tenderloin. Okay. Some action. There's a need they got it there. Yeah, cut out. All of them, I got what they are. Thank you. Seda laia foto tegime ära. Veeblits on kus kohas? Veeblits. Siit. Vaata, aga kus selle tüümeene panete vaja? On peale kaputan natuke. Mulle tehtud. Taku jooval ka. Ära väga palju. Pane natuke. Jah, ma olen väga vaja. Isegi sinna kõrval ära pane. On clean, on puhtal. Super, tavi, minge. Me on 50 minutit aega. Me peame vana ise võtame välja, paneme sellest. Ta saab siia. Ta on rette peale, ta on välja võtame.